Khua Adai dŏ hăng gih yơh, mơ̆n hăng ih. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui Mathêô pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Adai. Črăn 21, mơ̆ng glông 28 truh pơ 32. Lơm anŭn, Yêsu Khua pơhiăp hăng ƀing pô hơduah ƀing nai Israel tui anai: Hiư̆m gih mĭn, sa čô mơnuih anŭn hmâo dua čô ană dăm. Nao pơ ană tal sa ñu laĭ: Ơ nô, hrơi anai nao mă bruă bĕ pơ đang phŭn boh kơƀâo kâo. Ană anŭn laĭ glaĭ: Kâo ƀu gưt ôh. Samơ̆ laih anŭn ñu hơblŏk laih hăng nao. Pô anŭn nao pơ ană tal dua hăng laĭ tui anŭn mơ̆n. Ană anŭn laĭ glaĭ: Ơ, kâo nao. Samơ̆ ñu ƀu nao ôh. Hlơi amăng dua čô anŭn ngă tui ama kiăng? Gơñu laĭ glaĭ: Pô tal sa. Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Sĭt biă, Kâo laĭ kơ ƀing gih, ƀing tŭ dia, ƀing bơnai đĭ truh pơ dêh čar pơtao adai hlâo kơ ƀing gih. Kơyuadah Yôhan truh laih pơ ƀing gih tui jơlan tơpă, samơ̆ ƀing gih ƀu tui gưt ôh kơ ñu. Bơ gah ƀing tŭ dia, ƀing bơnai đĭ tui gưt laih kơ Yôhan. Laih ƀing gih ƀuh anŭn hăng gih ƀu hơblŏk laih lơi, đah mơ̆ tui gưt kơ ñu. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Anŭn yơh tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta amăng hrơi Khua tal 25, 26 thŭn anai. Hiư̆m tơlơi anai jing tơlơi mơak klă kơ ƀing ta lĕ? Jing anŭn mơyŭn mơak kơ ƀing ta, tơdah ta tui gưt, ta mŭt đaŏ, ta tui Yêsu Khua, ta jing ană Ama Adai. Yêsu Khua pơhiăp pĭt hăng ƀing tha Israel, ƀing pô hơduah anŭn, ƀing pô nai anŭn ñu ƀu tui ôh Yêsu Khua. Ta thâo laih, ƀing gơñu hil kơ Yêsu Khua. Ƀing gơñu amra mă Yêsu Khua, amra pơdjai Yêsu Khua. Rơkâo Yêsu Khua anăm brơi kơ ƀing ta jing ƀing pô hil kơ Yêsu Khua, ƀu tui Yêsu Khua, hăng ƀu jing ôh ƀing pô pơdjai Yêsu Khua. Kah hăng rơnŭk anai ƀing ta ƀuh lu lin mơnuih tui anŭn. Hil kơ Yêsu Khua, ƀu tui ôh Yêsu Khua. Yêsu Khua pơhmutu dua čô ană anŭn yua kơ anŭn ƀing abih bang ƀing Israel, ƀing Yuđayô, Ama Adai amăng lu wơ̆t tui lu črăn mơnuih iâu laih ƀing gơñu kiăng kơ mŭt hrŏm hăng Ama Adai, tui Ama Adai, mă bruă Ama Adai. Samơ̆ ƀing gơñu ƀu tui ôh. Tui kơnuk anŭn ta thâo laih, Khua Yang Adai pơđar rai ơi Yôhan Pô Pơñŭ. Ơi Yôhan Pô Pơñŭ, Yêsu Khua laĭ ñu rai laih tui jơlan tơpă. Samơ̆ ƀing gih ƀu tui gưt ôh kơ ñu. Hlơi tui gưt kơ ơi Yôhan? Ƀing ƀun rin hin tap, ƀing arăng djik djak kơ khăk kơčuh anŭn. Ƀing tŭ dia, či lĕ ƀing thu thuế anŭn, ñu tŭ dia. Ñu mă bruă, ñu tŭ dia mă prăk ană plơi pla kơ ƀing Rôma. Anŭn yơh abih bang lĕ ƀing gơñu yơh soh sat biă mă. Mă bruă ană tuai, mă bruă čar arăng. Ană čar arăng. Kơnuk kơna arăng. Laih anŭn ƀing dra đĭ dơ̆ng, ƀing bơnai đĭ. Jing ƀing soh sat. Hăng ta ƀuh laih mơ̆n. Amăng tơlơi kah hăng ơi Lêwi Matthêô. Jing sa čô pô tŭ dia. Laih dơ̆ng, samơ̆ tui Yêsu Khua. Hăng ƀing pô tŭ dia, ƀing pô soh sat anŭn, juăt pơtŭm pơƀut hmư̆ Yêsu Khua. Kăn kơ ƀing arăng anŭn ƀu tui ôh, ƀing pô tha, pô git gai, pô khua, ƀing pô hơduah, ƀing nai, ñu ƀu tui ôh, samơ̆ sem, amra sem kiăng kơ pơdjai Yêsu Khua. Tui anŭn yơh, ƀing ta, ƀing ƀun rin hin tap, ƀing mơnuih soh sat, thâo krăn glaĭ ta pô soh sat, kiăng kơ Yêsu Khua pơtlaih brơi, pap ñai brơi kơ ƀing ta. Yua anŭn yơh ta rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta thâo tui Yêsu Khua, thâo hmư̆ Yêsu Khua nanao. Hăng ƀu hmâo hơngah ôh kơ Yêsu Khua. Ƀu pơkiaŏ đuaĭ Yêsu Khua mơ̆ng ƀing ta ôh. Biă dah čơkă tŭ Yêsu Khua jing Khua ta, jing Pô pơtlaih ta. Tui anŭn yơh, anŭn kah hăng Yêsu Khua anŭn. Ñu tơña: Hlơi amăng dua čô anŭn ngă tui Ama kiăng? Anŭn yơh. Rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta thâo krăn Ama Adai. Hăng thâo krăn bruă Ama Adai kiăng. Thâo krăn Ama Adai khăp kơ ƀing ta. Anŭn yơh bơni kơ Yêsu Khua, bơni kơ abih bang ƀing ta.